In the name of At Jesus. 1:16. Utsho uYehova ukuthi lithintele ilizwi lakho Yeah. lingalili namehlo akho angabi nanyembiso Amen. ngokuba unomvuzo umsebenzi wakho. Imatada andazi mvuka ngaphinda. Thintela amazwi akho. Amen. Thintela inyembezi zakho. Ngoba kunomvuzo. Amen. Ngoku sizothandazela. Yonke imithandazo yethu sake sathandaza. Amen. Onke amazwi asake sawathetha. In the name of Come to us. Jesus. This is 2025 and kwasibabe into bethi yonke 2025. Amen. Onke amazwi akho. Sonke inyembezi endasilila. Oh, Jesus. Even wathi ndayifuna. In the name of Jesus. Ndayifuna. In the name of Jesus. Funa. Yes, Lord. Funa. In the name of Jesus. Tabona Satan. Undilisi. Umntana wami. In the name of Jesus. Mhlolokazi. Ngokwabantu. Biblical akakho ngaka. Babita kamhlolokazi. Betwa besibaba umyane kanini mtata 2 years back or whatever. Umyana yakhe. Uvuke. Uthi inyembezi sebenzisilile. Nenyembezi esasilila.